Op 'e kop. Tomke is hjoed wer by juf Klaske. Juf Klaske hat in ferrassing foar de bern. Jim meie allegear in tekening fan jimsels meitsje. Wêrom moat dat, juf? No, jûn, dan meie jim mei jim heiten en memmen en pakes en beppes yn ús lokaal. En dy kin dan sjen hoe goed we wurkje kinne. Dus, as alle tekeningen klear binne, dan hingje ik se oan 'e muorre. Ja, ja dat is in ten, in teno, in tento, krek, in tentoanstelling. Hm. Nou, mar gau oan it wurk, bern, oars komme we net op 'e tiid klear. Juf jout alle bern in grut stik papier, asjebleaft, en set stiften op tafel. Mm. Tomke siket in griene stift út. Ja, dy. Hm, ik meitsje earst in rûntsje. Sa, dat is myn holle. De holle wurdt hiel grut. De búk en de fuotten en de earms kin der hast net mear by. Oeh, ik ha ek twa eagen. Hjir in stip en dêr in stip. Sa, dat is klear. No noch in noas en in mûle. Ik meitsje ek trije hierkes. Sa. Ik bin klear, juf. Wat in prachtige tekening, Tomke. Do bist in echte keunstner. Ik sil dyn namme derop sette. No, dat kin ik sels wol, juf. Sjoch mar. Mei moaie grutte letters skriuwt Tomke mei de stift fan juf Tomke op 'e tekening. No, dat fyn ik echt knap fan dy, Tomke. Dêr hast fêst al hiel lang op oefene. Ik sil dyn tekening by de oare tekeningen hingje. Der hingje al in hiele protte tekeningen oan it lyntsje. De tekening fan Tomke komt yn it midden. As Kornelia en Romke Tomke ophelje om nei hûs te gean, binne alle tekeningen klear. Ha, witsto wat ik hjoed dien ha, Kornelia? No? Ik ha mysels tekene. Alle bern ha dat dien. En jûn, jûn dan meisto de tekening ek sjen. Zo. Ik wol de tekeningen ek sjen. Oh, ik tink dat juf Klaske dat wol goed fine sil. Mar uh, no moatte we nei hûs om iten. It is jûn. Juf Klaske docht de doar fan it lokaal iepen. Noch eefkes, dan komme alle heiten en memmen en pakes en beppes. Hè? Ynienen bliuwt se stokstiif stean. De tekeningen! De tekeningen binne fuort. Wêr binne de tekeningen fan de bern? Se rint it lokaal yn en dan sjocht se it. Oh, alle tekeningen lizze op 'e flier. Ah, it lyntsje is knapt. Oh, gau, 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 gau. Ik moat in nij lyntsje spanne. Hastich giet se oan it wurk. Se makket in nij lyntsje en grabbelet de tekeningen by elkoar. No, fluch, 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 fluch. No gau de tekeningen wer ophingje. Poeh, hè, hè, oeh. Lokkich is se krekt op 'e tiid klear. Sa. Eefkes letter komme Kornelia, Tomke en Romke it lokaal yn. Der binne al mear heiten en memmen en in pear pakes en beppes. Oh, wat is it hjir gesellich. En wat sjocht jim lokaal der moai út. Wêr is dyn tekening no, Tomke? Ik wol dyn tekening sjen. Ja, dêr bin ik ek hiel nijsgjirrich nei. Kom mar mei. Hy hinget dêr oan 'e muorre, yn it midden. Tomke wiist nei syn tekening. Mar wat is dat no? Dat is myn tekening net. Myn tekening is grien. En ik ha trije hierkes op 'e holle. No, dit popke is keal. En hy is read mei fjouwer hierkes. Dit, dit bisto net, Tomke? Hoe kin dit no? Wêr is myn tekening? Ja. Hy begjint hast te gûlen. Hy hie sa'n moaie tekening makke. No. No, gjin panyk, jonges. Litte wy alle tekeningen mar ris besjen. Dy fan dy sit der fêst wol tusken. Se rinne by de tekeningen lâns. Ynienen bliuwt Romke stean. Kom gau, Kornelia en Tomke. Dit is in rare tekening. De holle sit ûnder en de fuotten stekke yn 'e loft. Dat is gjin rare tekening. Dat is myn tekening. Sjoch mar. Dêr sit myn hierkes en, en dêr, dêr stiet myn namme. Oh, ik sjoch it al, Tomke. Dyn tekening hinget op 'e kop. Och, heden, Tomke. It lyntsje wie knapt. En doe ha ik hiel fluch, te fluch alle tekeningen wer ophongen. Ik sil him gau omdraaie. Ik fyn dy wol moai sa op 'e kop, Tomke. Hiel apart. Mar Tomke wol leaver wer gewoan wêze. Ja. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.